وصل وصل على الهادي الحبيب الجد الحسنين. رسولي معدن الجود، إمام الحرام. نبينا خير من يمشي على قدميه. يا عاشقين، يا عاشقين، صلوا على سيد الكونين. صلى الله عليه وآله وأصحابه الميامين. Oh ya Nabi, sallallahu alejhi ve alihi ve ala ashabi. Oh ya Nabi, sallallahu alejhi. لا مثله أحد، لا مثيل لك نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه. النبي، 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 النبي. النبي، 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 النبي. يا رسولي، يا حبيبي، يا ملاذي، يا بشيري. النبي، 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 يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه. لا مثله أحد، لا مثيل لك يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه. يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه. Oh ya Nabi, صلوات الله وسلام الله، صلى الله عليه. Oh divani, aja ke divani, oh divani, aja ke divani, oh ya Nabi. Moj, avdive dikhljum, ma puč mo hali, halo dikhindo, buten goro moj, avdive dikhljum. Dukhavdo sijum anglo zulumi, ko preme sijum. Akaja dunja asavki tani, kaske pi ko deja dumo irane. Akaja dunja asavki tani, kaske pi ko deja dumo irane. Sar o Bilali, palo miro moj, sar o Ebu Bekir, afimozi mi, sar o Alija, dukhavdo sijum anglo zulumi, ko preme sijum. Bilali, palo miro moj, sar o Ebu Bekri, afimozi mi. Ja Resul, mo bajrami, bizo tlo jekh mazami. Ja Resul, mo bajrami, bizo tlo jekh mazami. Mo vilo, mo dukhavdo, kaj sijan keda ka ave. Mo vilo, mo dukhavdo, kaj sijan keda ka ave. Mo gjuli, tu mo dive, ki mi rat mi ćereni. Mo gjuli, tu mo dive, ki mi rat mi ćereni. Bizo tlo jekh mazami, kaj sijan keda ka ave. Bizo tlo jekh mazami, kaj sijan keda ka ave. Sar so geljan amen muklan, ašiko asva phergjan. Sar so geljan amen muklan, ašiko asva phergjan. Avdive dive, mo Bajrami, bizo tlo jekh mazali. Setin tut, phrala, tikno khe sija sine, kobor tut tire dade mangeja sine. Tari angali lestar tu na našeja, te iklilo taro kher, to rojbe sare šunen. O telefoni sare te dade roden, kaj tano te avel tu te smiri. O, koj tut akana šudra rangja lestar, dali so dikhalo e, bistergjan ole. Koj tut akana šudra rangja lestar, dali so dikhalo e, bistergjan ole. Šukur Allaheske, parilan mo phral, gelan ko duripa, dikhlan Evropa, ki banka pare isi tut, hem šužo vorda tut, isi tut duj khera, te dade bistergjan. Ko telefoni sare te dade roden, kaj tano te avel tu te smiri. O, koj tut akana šudra rangja lestar, dali so dikhalo e, bistergjan ole. Koj tut akana šudra rangja lestar, dali so dikhalo e. A, bistergjan ole, a. I hava irungja, i phuv žalingja, keda tu mula, ja Resulallah. I hava irungja, i phuv žalingja, keda tu mula, ja Resulallah. Ja Resulallah, ja Habiballah. Allah. Ti brada uve sa pani sine, putra kjarungja te umeteske, ked ka avel dive, te dikhav tut me, o mahšeri tut te gušina me. Ja Resul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, ja Šefi Allah, ja Resul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, ja Šefi Allah. O phral vazdel po vas phraleske, ankošel pe dujnake. O phralja ka mudaren pe, jekhe pe da pujake. Ko manuša ljubomora bari, mangen te živinen sar sultani, dži si koriska mangen tu, postem sar jekh dinari ka frden tu. Ja Rab, soj lutija me car, dali akala jara umetja, dovaja tuke keraja, amaro koli perimanea. Ja Rab, soj lutija me car, dali akala jara umetja, dovaja tuke keraja, amaro koli perimanea. Glasno muzika celo rativa, nane rahati ni tiro sojba. Javerenge ma ane dikhena, a pumare ola mislena. Ti čhiverenge samo dinari, kozom tavaren pale hari. Muslimajna kiče ma keren pe, islamestar ništo nane le. Ja Rab, soj lutija me car, dali akala jara umetja, dovaja tuke keraja, amaro koli perimanea. Ja Rab, soj lutija me car, dali akala jara umetja, dovaja tuke keraja, amaro koli perimanea. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habib Allah. Akava vilo kurbani, kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Uravgja pi džuba, ov ko podumo, ko poker kuvela, pravela udar. Pe dijake Ajšake selami dela. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Koleskoro muj parno sar kham, mirađestar lijalan, aman ja Resulallah. O Devel savo hedije tuja bičhavgja. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Medinake mo vilo i hasreti, Resuleskiri disko mo vilo i. Medinake mo vilo i hasreti, Resuleskiri disko mo vilo i. Te telova odoja puteresa. Ah Medine, ah Medine, Medine. Me asva tu legare Resuleske. I duj najarat rovela Medine. Učarjan pujaja me Resule. Ummeti rat rovela Medine. Iandarilena mire Resule. Me asva tu legare Resuleske. Aman Medine, aman Medine, vaj Medine, aman Medine, aman Medine, vaj Medine. Ki Medina kalo sabaj phravgjola, Bilaleskoro ezani šungjola. Ki Medina kalo sabaj phravgjola, Bilaleskoro ezani šungjola. Nasvalo Resuli ov na igrola, e. Vaj Medine, vaj Medine, Medine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله، وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم، وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى صحبه أجمعين. Sa i dime phralalen, hem mangle phenjalen, te selamin kerav tumen e najšuže selamea, o selami amare Gospodareskoro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve teala ve berekatuhu. Amenge čest hem zadovolstvo avdive so siem ki akaja familijarno hakika ko amaro phral ko Dejani. Mangaja te selamin kerav le, leskere familija, leskere dade, leskere dija, leskere phrale, hem leskere hanuma. Devleskoro rahmeti, bereketi ve hidajeti te ovel upral tumende, upral tumari familija. Inšallah, amari unuka Ilfeta te ovel primeri ki akaja familija, te ovel islamijeteskoro bajrako upral late, te živinol sar jekh muslimanka, pa sa o čhija, sa o džuvlja te len latar primeri. Ka selamin kerav tumen panda jekh puti taro anav mlo, hem taro hor Ehli Sunnet, ma te bistra amare phrale, o sajdimo, cenimo solisti Ali Gaši, amare hodžalaren e Emrane, e Omere, hem normalno amaro snimateri o Elvisi, taro Tim Elit. Uživinen ki amari programa, keren afi ako nešto grešingjem. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve teala ve berekatuhu. Subhanım illallah, sultanım illallah. Subhanım illallah, sultanım illallah. Ne versen razıyız biz, elhamdülillah. Ne versen razıyız biz, elhamdülillah. La ilahe illallah, ve Allah illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ne versen razıyız biz, elhamdülillah. Ne versen razıyız biz, elhamdülillah. Eminim ilallah, emanım illallah. Eminim illallah, emanım illallah. Sinemde hem dilim, imamım illallah. Sinemde hem dilim, imamım illallah. La ilahe illallah, ve Allah illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ne versen razıyız biz, elhamdülillah. Ne versen razıyız biz, elhamdülillah. Nurumsun illallah, varimsin illallah. Nurumsun illallah, varımsın illallah. Gariplik ellerde yarimsin illallah. Yarımsın illallah. La ilahe illallah, Allah illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ne versen razıyız biz, elhamdülillah. bize elhamdülillah. Kal pani tiro agor, dikh o jarati batiro. Kotar tuke o kibiri, ka pesijan faraoni, nando alam ki dujnaja, kefineja latar kađa, ma mislin tu na ka mere, džana e kirmenge amal ka ove. Mande nane, mande pare, tiro vardato baro kher, mo Allahi neka mangel man, melekija nek pendžaren man. Mande nane, mande pare, tiro vardato baro kher, mo Allahi neka mangel man, melekija nek pendžaren man. Pučka i tano kanuni, ki polkogja sultani, ki dujna tu ki radžija, vafarde tu čalamija, ma kede to barvalipe, e kefine džepe nane, ma te pene ked ka mere, kurtulingjam lestar sare. Mande nane, mande pare, tiro vardato baro kher, mo Allahi neka mangel man, melekija nek pendžaren man. Mande nane, mande pare, tiro vardato baro kher, mo Allahi neka mangel man. وصل وسلم على الهادي الحبيب الجد الحسن. رسول معدن الجود، إمام الإمام الحرام. نبينا خير من يمشي على قدميه. يا عاشقين، يا عاشقين، صلوا على سيد الكونين. صلى الله عليه وآله وأصحابه الميامين. Oh ya Nabi, sallallahu alejhi ve alihi ve ala ashabi. Oh ya Nabi, sallallahu alejhi. بشيري. النبي، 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 يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه. لا مثله أحد، لا مفتي لك يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه. آه يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه. O ti vani, ađa ki vani, o ti vani, ađa ki vani, o ja Nebi. صلوات الله وسلام الله، صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه. حسبي ربي جل الله، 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 ما في قلبي غير الله، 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 نور محمد صلى الله، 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 لا إله إلا الله، الله، الله. Koj tano Gospodari, Allahu Allah. Koj tano Rahman Rahim, Allahu Allah. Koj kerela afi, Allahu Allah. I dunjaja koj stvoringja, Allahu Allah. Koj ola šuža kergja, Allahu Allah. Bereketi koj dela, Allahu Allah. Hasbi Rabbi Jallallah, Allahu Allah. Ma fi kalbi gajrullah, Allahu Allah. Nur Muhammed sallallah, Allahu Allah. La ilahe illallah, Allahu Allah. Manušen koj stvoringja, Allahu Allah. Nasvalipe koj dengja, Allahu Allah. Sastipe koj len dengja, Allahu Allah. Pejgamberen bičhalgja, Allahu Allah. Muhammede amenge dengja, Allahu Allah. Kur'ani amenge bičhalgja, Allahu Allah. Hasbi Rabbi Jallallah, Allahu Allah. Ma fi kalbi gajrullah, Allahu Allah. Nur Muhammed sallallah, Allahu Allah. La ilahe illallah, Allahu Allah. Ya Rabbel alemin, Allahu Allah. Ko sekova vakti, Allahu Allah. Roda tutar magfireti, Allahu Allah. Jekh tikno nasihati tuke mo phral. Ma te bistre tu tire jaračija. Koristin tiro vakti ko dživdipa. Hasbi Rabbi Jallallah, Allahu Allah. Ma fi kalbi gajrullah, Allahu Allah. sallallahu, Allahu Allah, la ilahe illallah, Allahu Allah. Ma dikh agjaar tu i phov, oj tani e kangali, te lila te pašljora, evrije pejgambera. Ej, te lila te pašljora, evrije pejgambera. Ki dunjaja urardo, ki vlake sežakerdo. I Kjaba vazdingja, Ibrahimi pašljora. I Kjaba vazdingja, Ibrahimi pašljora. E Resuleskiri čhaj, Hatidža koro gjoli. E Resuleskiri čhaj, Hatidža koro gjoli. Ali Hajdareskoro sari, ja Fatime, ja Zehra. Ali Hajdareskoro sari, ja Fatime, ja Zehra. Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Ja Fatima, ja Fatima, amari daj Fatima. Nubuvvetestar jekh kotor, amari daj Fatima. Nubuvvetestar jekh kotor, amari daj Fatima. Kijameteskoro dive ka avel, i Fatima sandžakoja ka avel. Kijameteskoro dive ka avel, i Fatima sandžakoja ka avel. Taro riga i Hatidža taj avela i Fatima. E taro riga i Hatidža taj Hava. Bajrakoja avela i Fatima. Ko mahšeri sarine rovena, bašo grevija pišmani on perena. Ko mahšeri sarine rovena, bašo grevija pišmani on perena. E mo umeti šefati rodela, bajrakoja avela i Fatima. Mo umeti šefati rodela, bajrakoja avela i Fatima. Selam amare phraleske bašo Ramani. Almir Husein. Šungjum baši jekh buči so džuvli, bizo mahana oj, ko Allahi mangli. Ka haves kiri romni tani, melekondar rondimi, dženneti ka tani, dženneti ka tani. Fatima, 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 Resuleskiri najtikni čhaj, tu sijan taro Ehli Bejti, ti terbija Kur'ani suneti, tiro imani, to ibadeti, ti deredža vazdinge ko dženneti. Pire dade Abu Talib sine, rahatluko arakhla, oj ki oleste, nijameti tano te ove Resuleske čhaj. Blago tuke ja Fatime tu Zehra. Fatime tu Zehra. Fatima, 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 Resuleskiri najtikni čhaj, tu sijan taro Ehli Bejti, ti terbija Kur'ani suneti, tiro imani, to ibadeti, ti deredža vazdinge ko dženneti. Anglune terne so ko džennet ka khuven, tane o duj murša e Fatima kere, Hasan Husein o duj arslanija, Resuleskere mande o unukija. Hasan Husein, Fatima, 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 Resuleskiri najtikni čhaj, tu sijan taro Ehli Bejti, ti terbija Kur'ani suneti, tiro imani, to ibadeti, ti deredža vazdinge ko dženneti. Te beršan si kate nakhle, dikh jekh kotor pali tute. Te beršan si kate nakhle, dikh jekh kotor pali tute. Sar nakhla, sar jekh dakika. Kaj gele mi, te berša, kaj gele mi, te berša, kaj našavgjon. Fatima. E Hasane, hey! Resule, but loša kergja. Ki dunjaja so alo. Resule, skoro prvo, unuko mango, but mango sine Resuleske. O Hasani. Mango sa e manušenge. O Hasani. Dženneti dendo leske. Ko dženneti pe phraleja, eternen ka vodire. O Hasani tano čhavo, Imam Alijaskoro, phral Huseineskoro, čhavo Fatimakoro. O Hasani tano čhavo, Imam Alijaskoro, phral Huseineskoro, čhavo Fatimakoro. Ked klaningja o Resuli, o namazi, leske ko dumo uklingje. Hasan Huseini. Resuli kefi na phagja. Sa dži ked o duj phralja na hulingje olestar, Resuli dova ov kergja. Hasaneske. Koj ka mangel mire unuko. E Hasane. Ja Allah, mang svako jekhe. Sa so ka mangel o mire unuko e Hasane. O Hasani tano čhavo, Imam Alijaskoro, phral Huseineskoro, čhavo Fatimakoro. O Hasani tano čhavo, Imam Alijaskoro, phral Huseineskoro, čhavo Fatimakoro. Palem našljan ki dunjaja, ama olan dženeseja. Palem našljan ki dunjaja, ama olan dženeseja. Lamti nane tute ave, ko jekh bersi tute ove. Lamti nane tute ave, ko jekh bersi tute ove. Me vakergjum, me vakergjum, o milo tuke vakergjum. Me vakergjum, me vakergjum, o milo tuke vakergjum. Baro lafi ma te kere, bari lokma ma te čhive. Baro lafi ma te kere, bari lokma ma te čhive. Romni tano tiri vaske, nane otrom bešibaske. Romni tano tiri vaske, nane otrom bešibaske. Kaj da mo milo hem te ovel, pherdo gjunaja te kere. Kaj da mo milo hem te ovel, pherdo gjunaja te kere. Akava da rifando, dži ko rohi na iklilo. Akava da rifando, dži ko rohi na iklilo. Ej Allah, Allah, Rabbuna, ya mujibe sabirin, Sultan Kerim, Evliya, Şeyh Abdul Kadiri. Bijandilo ko Bagdadi, Resuleskoro evladi, a nuri Sultan Kerim, evlija, Šejh Abdul Kadarija. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، بعد أن أقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب من العبد إذا عمل عملا أن يتقنه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال، وبعد. O hamdi pripadinela samo Allaheske Azze ve Dželle, amaro apsolutno vladari, kova so bičhalela amenge lošna hem radosna momentija. Salavati hem selami neka ovel upral o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, okova kova so sikagja amen sar te ponašina amen ko akala radosna ili pa lošna momentija. Neka ovel salavat hem selami upral leskiri familija, ashabija, tabiinja, etbai tabiinja, hem sa okola iskreno vernikija sa dži ko jevmuddin, pa ka molinava Allah Azze ve Dželle te kerel amen olendar, Allahumme amin. Sar na angleder mangava te kerav hajrlija, akaja akika kova so kerela amenge amaro kako Naseri, pe čhavencar o Deani, o Almiri, o Allah Azze ve Dželle te arakhel tumare unuka, te arakhel tumare čhaja. Inšallah te oven tumen panda poviše evladija, hem inšallah te bajron te lisenka e sunneteskiri, e Muhammedeskiri sallallahu alejhi ve sellem. Me mangava ukratko man tumencar te podsetina ma ko nesave bukja, kola soj tane vredna te podsetina amen. A odova i tano: nikad ma odustajin taro to cili. Nikad ma osetin tut porazimo. Nikad ma osetin tut bajati. Ma razmislin kozom kurbani valjani te de, da bi te ostvarine ti cel. Desinela pe ponekad amen osetina amen agjaar iznemošteno, bizo plani, uštea sabale, svako dive i tuke isto. Mangea nešto te kere, ama na džanea ni tu so te kere. Me mislinava so but phralja ili pa phenja arakhlovena ki asavki situacija. Isi amen manuša kola so ka ušten hem dosadno lenge više te živinen odova životo sar so živingje le sa akala masekija angleder. Nekoj bktingja tari buti, nekoj bktingja tari odgovornost prema pi familija, nekoj bktingja taro različito sebepi so ov trebela te kerel. A nažalost isi amen asavke da, pa amari omladina i tani pherdi manušencar kola so nane len so te keren. Manuša so više ked uštena taro sojbe, ola na dikhena o saati. Manuša so ola ked ka ušten taro sojbe, nane len zdravo logika razmislibaski. Sar te postupina? So valjani te kera? Nekad odova šaj te ovel periodi, ama nekad taro periodi ovela hem navika da. Pa agjaar khuvea ki jekh komfortno zona so tu na mangea othar te ikljove. Navikninea tut ko odova te propadine, pa jekh amaro phral ka vakerel kulturno propadinea. Ko asavke momentija trebela te setine tut negde, te setine tut nekaste. Nekoj so promenisalilo o životo leskoro preku i rat. Pa nekoj so ambicije leskere na čhinavdile. Nekoj kova so dikhlja svako jekh korako taro odova momenti te mukhel le ki sasti phuv. Ke ka mukhel nesavo korako, te ovel zoralo korako. Kaste valjani te setina amen? O Allah Azze ve Dželle ko jekh kuransko ajeti ka vakerel: Hem amen tut, o Muhammed, bičhalgjam tut sar primeri sar urneko bašo sa alemija. Pa odoleske amen valjani te setina amen ko amaro pejgambero Muhammedi alejhi salatu vesselam. O Muhammedi alejhi salatu vesselam savo dživdipa sine le? Ov sine le asavko dživdipa so ka arakhel sine bakren, rakjate ka spreminel odole bakren ili pa e deven, tajsato dive te džal ko pazari, hem te biknel len. Sine izolirimo taro o društvo kola so ola uživinena sine o privilegije taro odova vakti. Te pijen, te džan palo džuvlja. O pejgamberi alejhi salatu vesselam sine arakhlo taro asavko harame. Angleder da te ovel pejgamberi. Pa ov arakhla uteha odolea so džala sine ki peštera Hira. Hem so kerela sine, meditirinela, razmislinela bašo po dživdipa, razmislinela bašo kreacije, sar i tane ola stvorime. Pa avela leske o meleko Džibril hem phenela leske: Ikra, učin, čitin, proučin, studirin, analizirin. Akala i tane o lafija so promeningje Muhammed alejhi selam. Pa ov taro odova momenti prastandilo khere, hem iako sine tato vreme, phengja Hatidžake radijallahu ta'ala anha: Zembiluni, zembiluni. Učharen ma, učharen ma. Pa palo odova, keda avela dujto puti o meleko Džibrili, pošto ov sine učhardo, šaj akava te sporedina le amare dživdipaja. Amen sijam učharde ki amari sopstveno, vlastito senka. Hem na mrdinaja othar. Pa avela leske o meleko Džibril hem phenela leske: Ja ejjuhel muzemmil, o tu so sijan učhardo. Kum fe enzir. Ušti, povikuin. Pa akatar haljovaja amen so potrebno i tano jekh sekundi da bi te meninel pe amaro dživdipa. O Arapija vakerena jekh lafi, hem akava i tano mo omiljeno citati so uopšte džanava len. Phenela: Kun redžulun ridžluhu fit thura, ve hammetu himmetihi fit thureja. Ov jekh manuš so oleskere pre ka oven parume ki phuv. Sar so i tane parume o korenija taro palme. Ve hammetu himmetihi fit thureja, a o ambicije, avtoriteti, te šaj te nakhel hem i havaj. So akava značinela? Motivirinela tut te ove skromno ki akaja dunjaja, ama o ambicije, o očekuvanja te oven tuke bare. Sar tu sar muslimane očekujnea te ove ko dženneti ako isi tut tikne ambicije? O dženneti nane eftino manušenge. Pazinen, phenava eftino manušenge, na phenava eftino cenake. Manuš kova so razmislinela eftino, bizo kvaliteti, ov nane dženneteske. Dženneteske dikhen o anglune generacije, dinge pe familija, denge po vreme, denge po trud, denge po ternipa. So ačhilo avdive mange hem tute, phrala, so dingjam amen dženneteske? Nekoj dengja odova so isi le, ama nekoj dengja sa. Pa odoleske ka očekujne ambicija te ovel tuke dženneti bizo delo, togaš but strašno hovavea tut. Ako mislinea so akaja dunjaja tani te ove skromno muslimani, teljarde šerea, klanin namazi, ma mislin nikaske šukaripa hem završingjan odolea, grešinea, phrala musliman. O Allahi Azze ve Dželle tutar mangela te ovel tut bare očekuvanja. Pa ne slučajno da o pejgamberi alejhi salatu ve selam ka vakerel: Hem ke ka molinen, molinen bašo Džennetul Firdaus. Soske, ov i tano tavani taro arši hem počminela o dženneti. Odova i tano najučo dženneti. So sikavela amen, ako nešto rodea, rode krupno, ma ov sitničari. O muslimani na valjani te ovel sitničari. O muslimani na valjani te ovel zadovolno tikne bukjencar. O muslimani mora te celinel ko baro. Mora te ulovinel baro mačho. Soske džanela o ukus tano but poaver. O astali aver čhane dikhela pe. Ako isi tut ki akaja dunjaja cel, neka ovel bari odoja cel. Ma te ovel tikni cel. Ma te mislina so ka khuva ko dženneti hem završingjam amaro. O dženneti da, taro dženneti isi le razlika. Kotar dženneti dži ko dženneti isi pobari nagrada. Pa odoleske amen da ka molina Allahe Azze ve Dželle, inšallah, te del amen o najučo dženneti. O dženneti kote so i tano Muhammedi alejhi selam. Ote kote so ka doresen o šehidija, o hafizija, okola so čestno zaradinge po najučo dženneti. Molina Allahe Azze ve Dželle te ova maškari olende. O Allah dželle šanuhu te nagradinel tumen. Barekallahu li ve lekum. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elit, o maj šukar taro profesionalcija ko jekh than.